se fors lanimal pale. Taler zannimo i a koze. Apre zot a reste etonnen, sa bann zafer si devwale, se laverite enkrwayab. Kan ou reste dan lakaz an vi, pa pas ou letan anvoy ros. Me ou en boug de pwa de mezir, ou napa ni devan ni deryer. Me ou konn koz zoli koze ki enpresyonn bann foubet. Me ou pa zanmen fer sa ki ou dir, e ou pa zanmen dir sa ki ou fer. Ler koripsyon e vorasite i zwenn ansanm. Zis trwa pat pile, en laferm e 75 000 met kare later. Bann sikolog i apel sa prezonpsyon. I senpleman en teori, krwayans oubyen asonpsyon dan imen ki retir defo lo li e anvoy lo lot dimoun. Legzanp, en dimoun sovaz, lalang oubyen voler pe touzour akiz son kanmarad sovaz, lalang, voler. Malerezman, sa i eksplik bann akizasyon provokan, pat pile lo koripsyon e pran later. Pandan ki sa swadizan lider, fodre dir, en tit ki in apwent son lekor, ti pe lans akizasyon e latak tou sort kote, in deside oubliye rakonte ki mannyer li i ti zis pas son letan pran later letan i ti ankor dan gouvernman. Nou ti soke pour aprann ki pandan ki i ti minis dan gouvernman Parti Lepep, Pat Pile ti'n pran plis ki 75 000 met kare, en ekivalans enkrwayab 20 ektar later lagrikiltir Leta Montagne Posée. Atraver plizyer bay ouswa lease avek Mountain Breeze Investment Pty Limited, e se Pat Pile ki ti direkter sa lakonpannyen. Evantyelman, i annan en total 10 kare later ki'n ganny donnen avek Pat Pile pour fer devlopman lagrikiltir lo la. Kou total sa bann later i reste en mister, me sa ki nou kapab prouve se ki Pat Pile in selman pey 2000 roupi par mwan konman lease. Sepandan, en parti sa gran etandi later ti ganny dekoupe e demarke konman C 7611, lo ki Pat Pile in konstri son gro sato. Sa ti en vyolasyon serye polisi aktyel ki spesifikman enterdi konstriksyon rezidansyel lo later lagrikiltir. Dan plizyer fason, i bann later ki in gannyen malapropo, avek bi detri sa bann pov fermye vilnerab, ki zot, zot in ganny allocate an mwayenn 4000 met kare later e ki kontrerman avek Pat Pile, zot depann lo later pour zot sirviv toulezour. Annwiye par son vorasite e konsernen avek inegalite dan distribisyon later lagrikiltir, bann zofisye lagrikiltir ti oblize aksepte lefet ki zot ti'n ganny menase. Okour moman pli o son bann loperasyon, en lakonpannyen apele Blackburn Consultancy Pty Limited ti ofisyelman evalye sa laferm pour en valer 11 milyon roupi, menm si bokou ti krwar ki vre valer sa laferm ti bokou pli o ki sa. Donk, pa ti etonan alor ki le 14 Zen 2010, apre ki ti'n fer sir in ganny en bay 60 an pour sa menm valer 2000 roupi par mwan, Pat Pile ti transfer set dan sa 10 kare later lagrikiltir, C 3849, C 3850, C 3851, C 5990, C 3859, C 3862 e C 3833 avek en konpannyen Belz anba non Ocel Investment, reprezante par en nonmen Jean-Pierre Latour. Sa ti alor en aksyon koronpi e malonnet, prenan kont ki bann pov fermye Seselwa, zot ganny refize later enportan. Zot ti'n pou'n byen benefisye si Pat Pile ti'n dakor ler ti fer propozisyon pour redistribye later avek zot. Sa lavant i ankor reste en mister. Pat Pile ti'n ofisyelman vann sa laferm pour 500 000 roupi, menm si i ti'n ganny evalye pour 11 milyon roupi. Sa ti en frod e skandal ki fer onte e avek bi vol gouvernman vre valer son stamp duty. Gouvernman pa'n kapab ranmas sa deviz etranzer gras a aksyon en zonm ki ozordi in anbark li lo en kanpanny sipoze kont koripsyon. Neanmwen, nou kapab bel e byen raporte ki Pat Pile in fer en benefis eksepsyonnel plizyer milyon ero? Ki kantite profi Pat Pile in fer? Dan ki labank e kont personnel sekre ki in transfer sa larzan? Akoz sa laferm pa ti ganny met lo tender lokalman? Akoz bann fermye lokal pa ti ganny priyorite pour aste sa bann later? Akoz ki prodiksyon lo sa laferm in redwir? Ki lodas Pat Pile i annan pour akiz sa gouvernman konman voler? Eski sa i pa en legzanp kler en minis dan gouvernman ki'n profit son pozisyon pour personnelman anrisi son lekor? E deplis, ki mannyer Pat Pile i kapab akiz ansyen minis Sylvette Pool pour revann later gouvernman kan li in fer plis? Sa zistwar later i sertennman enn ki pou fatig Pat Pile pour leres son lavi. Apard sa laferm, i annan rapor ki Pat Pile in osi aste plizyer lezot kare later e lakaz avek gouvernman pour zis detrwa sou. Tre byento piblik pou konn tou laverite otour sa bann lavant. Anmezir ki nou fer nou mye pour lager kont lodas, kapris, move mantalite e lipokrizi sa krapil koronpi e entolerab. Kan ou reste dan lakaz anvi, papa sou le